Tuni etlawm taka mate nute ni etlawm cih taka etlawm hi mai ei, tua dana ong zem ahi i numei makaite khempeuh hih dan gel siamna, vaihawm siamna ong neih manin nakpi takin i lungdam mahmah hi. Topan mailamah zong i pawlpi a din thupha hong hisak semsem ta hen. Tua ciangin ah kei tuni ni thupi mahmah ahi mate nute ni in ah kong din theihna hang Topa tungah zong nakpi takin ka lungdam a, tua ciangin ah siapa tungah zong aman ong gen tak ciangin ken zong a siam pen ding hi lo napi in ah, na nial se lo e maw, lungdam takin na sang hing, tua zong ong gen nuam ing ei. Huam kim pen dingin ah a manpha nute cih mah tawh maw, in tua danin ah ong telkhia ing ei. Nambat khatna nute itna. Nute itna cih pen mi khempeuh in nu zong kinei a, mate pianna nu kinei tek a, tun hi takah i nute in zong amau zong nu mah na nei, tua ciang ei zong nu dinmun khat mah ki-om a, tua ciangin ah hi takah nu dingah a kisinsin khangno mate nungakte zong om lai, a sawt lua zong nu hi ding. Cih dan hi in ah i vek khempeuh ah nu dinmun ah a ding khin le a ding lai ding vivete i hi hi. Tua ciangin ah nute itna pen nakpi takin Pasian zom ah a lian penpen, a sang penpen, bangmah tawh a kiteh thei lo nute itna ahi hi. Haksatna i tuah ciang le lungkhamna i tuah ciangin a lungkham pen i nute hi a, i lungdamna kipahna i tuah ciangin zong a lungdam penpen mah i nute hi cih pen a masa in ah kitheisak nuam hi hang. Tua ciangin ah ong khual den mate, ong khual den tawntung i nute hi. In genteh pak lehang tun khangno a tamzaw hi takah om ci leng maw. In inn lam bangah i nute haksatna tampi tak mate sum le pai mahmah tawh tu laitak bang hileh amau nasep silbawl mate bangmah sumzonna kinei thei lo kikal ah, haksa mahmah ding in ah en khat veivei mate hopih in ah sum ong khak nung ei nu aw ci leng zong amau tuate sungah o ka tate nong khak leh, ken sang ziau ni ong ci het lo in ah phamawh kei, no zong kisam nuteh, no zong ta le nau tawh om, no zong haksatna tuak nuteh ci a i nute in ong khual tangtang i nute hi ci in ah tua zong kitheisak nuam hi hang. Ko bang ka pianna nu mahmah zong hileh, i khak amau i kisap ciangin ah a cih theih lohna ah, khat veivei mate, sawt lai pekpek khawng bang hileh ong nget cih ta ngel lo buang pen sum khak ding cih khawng hileh ong nolh, phamawh kei, no haksa sa nuteh ci. Tua ciangah hi takah, ka nu maw ci kha, ka nu zong mah hileh sum khawng khak ding khawng zong gel leng en, bangmahpi tampi khak zawh loh hanga phamawh kei, no haksa sa nuteh, khu pawl un aw ong ci ngaungau den e. I no naupang tawh naunen tawh no le no mau mah na kikhual un, ko pen senpi le lung, huan khawngah zong mehteh mehgah khawngah zong kilo thei ziau ci zah dong. Tua dan zah dongah mate i nute in amau zong kisam mahmah ding, a tu le a tate ahih kei leh meltheih tanau veng le paam kim le paamte hawh ciangin zong amau a piak ding a bah ding tampi tak kisam ding hi mah ta se leh ong khual den mate itna tak tawh, tua zah itna tak tawh ong nei ngiat mate eite ong am het lo i nute hi ci in ah tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah ong maisak den i nute hi. Bangzah takin amau tungah kamkhial pau kha ahih kei leh khasiasak kha hi mah ta se leh ong maisak tawntung mate i nute hi ci in ah tua pen itna hang bek ahih manin tua zong i nute itna ong gen nuam lai ing. I nute in pen naupang banga ong mu den hi. Amau pen ei nupi papi hi kei mah ta se leng naupang banga ong mu tawntung e maw. Bang hang cih leh amau pen a sung pana piang a nawite pah khangkhia ahih mana amau pen a lungsim a lungtang sungah pen, bangci ah ong muang thei lo mate ong lunghimawh tawntung i nute hi. Tua ciangin ah hih zong mate i phawk tawntung ding tua kitheisak nuam hi hang. Tua ciangin in ah i nute itna pen cikmah hun in ah i loh zo ngei kei ding a, sum le pai tawh hi zongin, neih le lam tawh, na khempeuh tawh, kam tawh hi zongin ah i loh zo ngei kei ding a, itna mahmah pan zong i nute itna pen loh zo ngei lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nute itna pen a lian pen ahih mah bangin taten i nu le i pa itna sangin zong lian zaw tham pah hi. Aina leh tua ciangah en zong nu dinmun a i tun ciang pen i tate i itna lian mahmah ahi zong i taten ei it zah a pen ong it zo lo. Mate, ai tekna, ong it zo lo, ong it napi in ah, ong it zo lo cih ciangah bang cia, taten i khual zah, i vei zah, i lunghimawh zah, amau pen lunghimawh lo. Tua ciang a tawntunga i nute ong itna pen ei tungah lian zaw a, mate, a kiloh zo ngei lo ding, a kithup zo ngei lo ding, bangmah tawh kiteh thei ngei lo ding i nute itna ahih manin ah, tuni in ah a thakin nute itna i vek khempeuh in a phawk siam kim tek dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciangin a nihna ah nute thupitna ci ni. Nute i thupitna pen inn sungah a diakdiakin, mate, nute tavuan pen inn sung hi masa ahih manin ah inn sungah hong gen ding hi. Inn sungah i om loh tak ciangin ah, nute inn sung om loh tak ciangin ah, kikhalum thei lo. Tua ciang a kihawm kei tawh kibang e maw? Gamdai kei tawh kibang, bang hiam khat a kisam tawh om leh kibang ngai ve. Ko bang ka neu lai bang uh leh ko unau bang om ngeingai. Ahi zongah ka pa bang a vak hong tung leh a kan masak pen hong khuadak geugen bang hiam cih leh na nu e, hi lian ahi ve. Ahi na leh tua dan hong kan lian in ah nute om kei leh amau zong lungkim thei lo, tate zong lungkim thei lo, pate zong lungkim thei lo. Tua pen i zak masak pen tua mahmah tu dongah i zak ahi ve maw, ci se leng. Tun zong ei inn a om siapa bang a vak bang hi leh hong tun ciangah kei bang anbuk lam khawng hi, chukhal lam khawngah om hi leng mate, hong kan masak pen, tate tungah hong kan masak pen na nu e. Tua mah hi pai ve. In ka gen nopna mate, nute pen en bangmah i pasalte ahi zong i tate ahi zong bangmah sepsak masa hi nai lo. Innsung limlimah hong muh kei a i om kei nak leh amau pen hawmsa hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah nute i thupitna pen tua mun santakah zong bangzah takin lian hiam ci-in ah tuni-in ah a thakin a kiphawksak ngiat hi hang. Tua hi ciangin ah hih takah kikhawm nute tate khempeuh zong nute a thupitna a thakin nong phawk ding uh hong deih ka hi. Amen. Tua ciangin ah innsung nasepna a diakdiakin ah anbuk lama kipan maw i sepna, zingsang i thawh a kipanin ah ei pen mipilte in bang gen hiam cih leh, tun kumpi nasepna hi ta leh, biakna lam nasepna hi ta leh, nasepna khat peuhpeuh ah mate, part time, full time om ahi ve maw. Ahi zongah nute nasep pen bang ahih leh bang hiam cih leh full time hi lo-in overtime hi ci mawk ahi ve. Ahi na leh tua hi ciangah i thawh a kipan pen i lup dongah man cih bang tut hithiat cih om ngei lo. Zingsang tho, i an huan ding, i naupangte a ding, i inn hah ding, i puansawp a bang i sep ding tam lua. An ne zo leng zong nai khat nai nih sung bang i sep ding tampi tak hong om toto hi ven maw. Tua hi ciangah nute pen inn sungah a manlah den mate, nasepna ah zong overtime takah na hong semte hi ung cih pen tuni-in ah a thakin hih takah ta le naute in ci se dih ni. Tuate in ah a thakin ah na phawk thak ding un ah tuni-in ah kigen hi hang. Tua ciangin ah nute bek nasem zong a ci khin, nute bek a thupi a ci khin hi lo hang a, pate zong hih mun santakah thupi mate, pate zong nasem in a pualamah sum zong pai zongin zi le tate ding haksapi a gim a tawl a a thuak hi mah mate. In tua mun santakah tuni pen a thulang gen hi ve maw, nute ni ahih ciang nute pahtawi ni ahih ciang a thulang gen hi hang a, a taktakin ah tentan bang hi leh bel a gen ding hi leng, zingsang nute thawhma pasalte vaikuan, sun thapai-a nasem a tun cianga nute in an minsa nek ding zong na koih lo in na vak hi lai cih khawm thei. Ahi na tua bang zanzan nupi zong om thei. In ka gen nopna ah tuate, pate thupitna zong a neu bawl hi kei a mate, tua zong om thei ahi zong tuni pen tentan hi lo ahih manin ah thulang gen takin ah mate, nupite i thupitna pen mate, papite, naupangte, khangnote in i theih ngiat ding a thakin hong phawksak hi ngei. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. Tua ciangin ah ka thangah laina khat ah maw, tua ZAM a makai mate Sia Khuppi in ah Facebook sung nung kum khat kum nih kim khawng pha ven cia. Tua hun laitaka a thugen khat bang hiam, Facebook ah a zi pen a birthday a bawl lai ve, kum bangzah bel thei lo, birthday bawlsak in tua pen aman a pahtawina dan khat a lai at e. Tua a lai atna tampite sung pana ka thangah diak le hi ka sak khan maw, bang hiam cih leh, nupite in ah sun thapai-a a nasep pen en ni khat zong pasalte in sem zo lo ding hi hang ci mawk ahi ve, hi na sauna nupite. Ahi na le en sun thapai-a tua pen amau nisima a sep uh hi mawk hi ci. Mate i phawk khak lo a hi peuhmah ahi ve. En nisima, nisim nisima i sep pen i pasalte zong mate i tate ahi zongin semsak ve vua, nak sep zawh lo dih ven mate ni khat zong cih dan e. Tua hi ciang hih mun santakah zong mate nupite bangzah takin thupi i hiam cih pen inn sungah a thupi ngiat nupite hi hang cih dan tuni-in ah i thupitna hong phawksak hi ngei. Topa in hong telsiamsak ta hen aw. Tua ciang nupite thupitna khat om lai ci ni, tampi tak napi in mate kei banga le ka gen nop deuh teng kong telkhiat hi in ah, tate i lungsim puakzia thei hi, hi mawk ahi ve. Tun naungek bang hi leh pen, naungek i kep cianga naungek bang a nawi duh khawng pen nupite in thei ahi ve. Inn lam bang hi leh lo kuan, sun thapai-a lo kuan in ah a ta pen sun thapai-a nau mi tawh a om hi mawk ahih cianga a nawi duh cianga bang hiam khat a kitheihna om ci mai ni mate gen dan hi. Tua hi ciang aw tun ka nau in nawi duh ei cih kithei. Tua i hamphatna ci ni mate, tua numeite i Pasian hong piak theihna khat ngiat zong pen mate, tuni-in ah a lamdang taka pasalte in zong nei khol lo ding maw. Tua pen Pasian hong piak ngiat numeite, nupite tunga pilna khat hi ci-in ah tua zong kigen nuam hi hang. Tua ciangin tate lungsim zong pen kithei e maw. Gentehna bang i tanote bang, a heh hun, a mai puak hun a kipan khatvei le, ei, ka tanu hong khem sawm. Ai kei le, heh pian, oi kei nuak pian ei. Ai zongin ah, bang a le, hong kipak pian ei. Hong kingeksak nuam pian ei, cihte a kipan, oh, a lungsim neu pian ei. Ai kei le, a lungsim pen tuni suakta mahmah ei, lungdam mahmah ei, cih khawng pen nuten pen tel cih taka kitel e maw i tate. Tua ciangah hih pilna ngiat zong Pasian in nute tungah hong pia ngiat hi ci-in ah, tuni-in ah nute pahtawi ni-in ah hong gen ka hi hi, Topa'n hong telsiamsak hen. Tua ciangin ah a thumna ah paito zatzan ni maw, nute mawhpuak ci ei. Nute i pahtawi khit ciangin nute lampang pan zong tampi bel, gen thei khang maw zong, gen kei ni. In ah, hih zahtaka inn sungah nupite a thupi mahmah i hih mah bangin ah i tavuan zong lian mahmah hi. Mate, ai na leh. Tua ciangin ah nambat khatna innkuan sungah i masak pen dingin ah Pasian liansak ding hang a, Pasian thungen nupi hi ngiat ding hi hang. Amen. Tua ciangah thu ngen ding, innkuan a ding thu ngetsak ngiat ding hi hang. En i sep theih pen ahih leh, Pasian nasem a vak kei, tua ci kei, tua ci kei cih dan ding pen mi kim pen Pasian in talent hong pia lo ahih ciangah. Tua ciangah i vek khempeuh ah i kim a, a pil a siam a hau ci mai ni. Mi khempeuh, nupi khempeuh in ah i neih Pasian hong piak talent pen thungetna hi. Ai na leh, tua ciangin ah i tate a ding thu ngetsak ding hi hang. Amen. Tua ciangin ah i tate tu laitakin a liante bel zong mate, ei sang upa zaw u hamte zong bangmah hong ci ngam keng. Ei sangin ah tampi tak tinkhansa theihna, sinna tampi tak a tui a cung a nei khinsa vive hi maw. Tuni-in ah i nute zong amaute tungah zahtakna pia ngiat hang. Tuni-in ah ka gen nop in ah mate, naupang suakcilte zong thupha kipia thei hi maw, thu kingetsak thei hi. Kei bang nidanga ka zak, Sia Do Suan Mung i kammal, ama tungtawn pan ka zak zong hi tuan lo maw, ahi hang ama gen cia ka zak ngei khat. A tate a suah ciang mate, naupang khat a suah ciangin ah, i naupang pen bangmah a theih nai lo hangin ah tua naungek pen kihopih thei cia maw, hopihpih ding ci. Tua ciangah tua ka zak ciang pen hoihsa ka hih ciang zong ken cing pah e. Tua ciangah naupang, i sungah i pai lai nangawn ah thupha piapia ding ci maw ka hi ve. Tua ciang ken zong tua thu pen kei idea zong hi lo, ka zakna tungtawn a hoihsa ka hih ciangah nau ka pai nak leh pen tua ka naupai pen thupha piapia e. Tua ciangah hong suahkhiat ciangah zato ta kisuak ci leng maw. In nawi pia ka tawi masak pen nia ka gen masak bang hiam cih leh, aw ka tanu ka tapa a min tawh lo. Gentehna in, Zaipi bang ahih leh, aw Zaipi, nang Jesu nong it hi, ci-a ka hopih masak pen kammal ahi. Nang pen Jesu sisan tawh kitansa kileisa na hi, Jesu it, Jesu in hong it hi, ci-a ka gen masak pen ka tate tungah maw. Tua ciangah tunin zong mate, hi takah tukum bang hileh, tu laitak bang hileh, mi kua bang mate, nau nei om ahih ciangah, tua ciangah a thei khin zong om ding ahi zongah, a thei nai lo mate, a zat kha nai lote zong mate, tua dana i tate mate bangmah thei nai kei ta leh, tua dana thupha kipia thei a, Pasian thu kigen theihpih hi cih pen mate, ken kei tungtawn pana, ken zong mi tungtawn mah pana ka zak ka sin hoihsa ka hih ciangah, kei zong ka lungkim ngaungau ahih ciangah, amau bangmah thei nai lo ding, bangmah zong za thei nai lo ding hi mah ta se leh, tua i genna kammal pen a lungsim sapek tungah kibelh dingin ni khat ni ciangin ah khaici bangah hong po teitei ding cih pen ka upna hi ve. Tua mah bangin ah tuni-in ah zong mate, naungek nei lai, a nei lai dingte ahi zongin mate, taneu pantah lai dingte ahi zongin, tua mahmah tawh mate, ei lampang pan i sep theihna tuamtuam, talent bel tampi tak a tuamtuam, nute khat le khat kibang kente nei hang maw, ahi zongin ah Pasian thu tawh, Jesu thu, Jesu min mahmah theisak masa ding hi hang, ci-in ah tua pen hong gen nuam ing, tha hong pia nuam ing. Tua ciangin ah hong khangto, kum 2 kum 3 hong phato. Jesu thu gen in ah, Adam le Eva pan khawng, ahih kei leh nang mi mawh hi, i mawhna khempeuh tanga Topa hong thuaksak, Jesu in hong thuaksak khawng va ci leng pen amau bangmah tel thei nai lo ding ahih ciangah, tua pen a neu amau i tel zawh zah khopkhop a, nambat khat ah nang Jesu in hong it hi, nang pen Jesu in hong it mahmah hi, tua pen nang na it hiam, nang na it leh Jesu in, ko bang ka neu lai uh a, ka nu in bang hong ci gen hiam cih leh, nang Jesu pen en bangmah thei nai lo ih ciangah, i khua theih cil ahih ciangah maw, kitelna cih khawng, pianthakna cih khawng bangmah pen sang thei nai lo ding ih ciangah, Jesu in hong it in maw, tua pen nang zong na it leh ni khat ni ciangin ah, aman a gamah hong ciahpih dingin ah mawh khawng tampipi hong pia ding hi maw kai ve. Tua dana gen nopna mate, a man lopi a kalsuanpih hi lo, Jesu thu a lungsimah a tel nading a theisak ding. Tua ciangah kum 5 hong phak toh ciangah hong thei toto mate, amau theihna tawh kizui a, Adam le Eva pana pan ding, tua cianga i mawhna i khialhna khempeuh hong maisak cih dana a neng a tawnga Jesu thu kician taka hong san theih nading pen kum 8 khawng pana mate deih taka hong kitel cian thei pana hi. Tua mah pen a Jesu limlim theisak ding hi mawk ahi ve. Amen. Jesu theih ding, Pasian muan ding tua theisak ding tua zong mate. Tuninah i ei sang u ham zawte in bel tampi tak amau i pattahna tungtawna zong ei a kikhangto ahi zonginah tuninah khangno lai nupi dingte, nupite in mate, i theih dinginah tua hong hanthawn nuam ing. Topan thupha hong pia ta hen. In tua cianginah, tua cianginah nute i kampauna in vang nei in manpha mahmah hi. Tua cianginah i tate tungah i kammal i lawh bangbang pen amau a piang pahpah leklek ahi lo hanginah, tua danin Pasian in ei nute tungah tavuan hong pia ahih leh thu i ngetsak ciang zong Topan thupha hong piaksak a, lawhcinna hong piaksak dingah um i hih leh zong mate kamsia khawng pau kha lo ding hi hang a, mate, ei nute hihna power pen power maw zangkhia lo ding hi hang cinah, hong hanthawn nuam leuleu ing. Tanute tapate aw, na nute, na Pasian deihna bangin na nu, hi lo, hi lo, nu le pate in Pasian deihna tawh kituakin na tate hi lel la tai un ci mate. En khat veivei cianga nu le pa hi lel hang ei, ka tapa aw, ka tanu aw, nang ka thu nong man kei leh, aina, ka thu nong man kei leh, tua ci ding hi teh, va ci lala thei e, kei mahmah kipan maw. Naupangte kiangah tua khawng ci, na man kei leh Pasian hong tua ci ding, tua ci ding kici ziauziau thei. Ahi zongah tua pen Pasian deihna tawh kituak lo hilhna ahih maninah amau i san theih a tel theih dinginah mate awdam tawh hoih taka tate tungah itna tawh mate Pasian thu tawh panta i hilh i makaih ding pen Pasian deihna ahih maninah tua zong a thakin a kitheisak hi hang. In tua ciang ko zong ka nu hong pattahna themkhat a hong gen ning. Ka pa thu gen ding ci leng pen ka gen ding tamzaw ahi zonginah ka nu pen ah ka gen zel mah bangin gen theih loh mate nute ni hunah thudik mahmah mate a nunnem mahmah hi. In Pasian itin bangcia a gilo lo ci mai ni maw, Pasian itinah mite mawhna maisak zo mahmah khat ahi ve. Thunget zong a hat tuni donginah a tate a ding zingsang khuavak ma thungena hong paisak den ka nu hinah. In ka neu lai bang uh ko veng le paam tawh kitawng thei e, naupang cih ciang ei zong kuamah khat ten theih ding veng maw. I kitot cianga pawlkhatte bang hi leh, a tate gum mang ci ni mate, mawh ta le mawh kei ta le tate gum mangin hong tai mangin a cih khawnga om. Ahi zonga ko pen ka nu in bangzah takin ko va kapin nu kiangah va tun kei hi ta leu. Hi lo hi, no pen a thuk kik lo ding. Na lawmte i mawhna maisak ding, thuk kik ngei lo ding. Tua hi leh no ni khat ni ciangah Pasian in thupha hong pia ding. Cin thuak zawhna, lungduaina mate, tua dan bekbek tawh ko lamah hong pang ngei lo, hong gum ngei lo ahih cianga tuni donga ko pen, kei bang pen in ci ni maw, kei bang pen in tuni donga tua ka nu i hong pattahna pen sinsin kul lo, hanciam kul se lo a thuak zawhna cih khawng ken khantohpih ngiat kai ve. Ka ci ciang thuak zawhna, ka ci ciang mi mawh maisakna ahi zong, thuk kik lohna cihte khawng ahi zong, ken pen ka khantohpih ngiat, ka nu kiang pana ka ngah gam maw, ka nu i hong pattahna thupha hi ve kei a dinga. Tua cianginah mate en zong i tate tungah bang hoih, mate thu hoih maw, thupha maw, thusia maw, bang gam nusia ta, bang tawh pattah hiam ci zong mate kikawksak nuam hiang. Kei zong tua pen ka kisitsit, ka kiphawkphawk laitak hi maw ka tate a dinginah. Tua hi. Tua cianginah i paito pah zenzen ni maw, a tawpna lam, a tawpna ding hi ta ei. Nambat lina ah tate maw, puak ci ni ei, tate a ding gen taktak ni maw. Tua hi leh bangzah takin i nute in hizah hong it inah ahih leh, tua hi leh tate in bangci thuk ding? Cikmah hunah en sum le pai itna, kam le muk tawh bangmah thuk zo ngei lo ding hi hang. Tua ahih maninah i nute thu mang ding hi hang. Amen. I nute thu mang ding hi hang, kikhial ngei lo maw. Tua cianginah i nute in ei sanga pil zaw lo, siam zaw lo, a diakdiakinah hih i nungakno tung, i tangvalno tung i kipilsak mahmah hun laitak pen i nute pen hai kisa maw. Amau i hong sawlna, hong genna pen kimang nuam lo e. Kei bang a neu pen a gen hi leng ka nungakno hi takah, kua le Dimboih La Lam cihte pawl mate, hi nuampite gual pawl ci ni. Nungakno tu ci lai-a pen nik khawng teng paihpaih nuam e. A tua a nik kinei lo ahih ciang ka nu nik teng hi pah phot. Tua pen kikhawm ding khawng nik teng paihpaih. Tua pen ka nu nong awi ve lua, ka nik a it hi keng, ahi zong nik teng paihpaih kei. No pen na ci uh dam nak le na khang tawntung uh a nik a teng ding hi uh teh. Tua ciang nik bawk khawng, puan bawk khawng silh lilh lel ding, kilawm zaw teh hong ci ci. En pen ei cih mahmah in kisa, i nute pen hai kisa hi tai ciang maw, ei pen pil kisa lua hi tai cianga. Tua pen va teng paihpaih, va teng paihpaih teitei e. Tua ciangah i theih taktak ciang a laisai tua laitakin ka kipilsakna, a man vet lo, ka nu i hong gen mah na mang hi leng a hoih zaw ding ahi ve maw ci kiphawksa ne. Tua laitaka a thu thei taktak tena hong en hileh hong et tak cianga nu vo hua lunsan in nik teng paihpaih a nu dik hi lai khawng ci ding ka ci ciang maw. Tua cianga bangbang hileh i nute thu mate a neu pente hei nungak note nang zauna. Khita tulsang khawng thu a gaihgaih nai lo ding cih khawng e. Kua tenga le kei bang hi taka kua tenga le i dimboihte hiah zunnute he. Tua cianga hiah tampi om ci ni maw. Lalamte tua cianga khidap tulsang khawng huansak hong teng paihpaih hong thuah paihpaih. Tua cianga ka neu lai ka nungak no lai phawk luai amau zong mawhsak vet lo maw i thuaisak e kai vele. In tua khat hinah i nute thu mang ding hi hang. Tua cianginah i nute i thu i man cianginah khat veivei mate a man lopi zong mate i khialhna zong om kha ding. Ahiang i nute thu man nai nak le tua i khialhna in ei pen hong mabingsak ngei lo ding. Aina hong mabingsak ngei lo ding bang hang cileh ei nute thu mang hi mawk in cianga Pasian in tua hanga pen ei pen tuahsiatna hi zongin mate khialhna lianpi hong piangsak lo ding hi cih pen um ngiat hi hang. Tua cianginah i nute thu mang ding hi hang. Tua cianginah i nute thu dong ni. Amen. I nute thu dong ngiat ni. I sep ding khat peuhpeuh i bawl ding khat peuhpeuh i nute thu dong ni. I nute pen inn lamah pawlkhat a tamzaw khangno i hih maninah khangnote thu zong gen zaw ning maw. I nute pen i sep ding bawl ding khat peuhpeuh thu dong ni. Tua hileh kikhial ngei lo ding hi. Bangbang hileh i nute pen amau a suak masa thu thei masa zaw haksatna gentheihna tampi tak a thuak masa zaw ahih mah bang i nute tampi tak ei sang thei zaw veve hi. Tua cianginah dongkhial ngei lo ding hang. Tua hileh i nute lungkim dinga a tawpna ah amau dong ding hanga tua ciang ei deihna mah hong pai thei veve ahi ve. Aina le tua cianga amau lungkim le eite a ding i masuan a hoih ding hi. Tua hih maninah i nute thu dong tawntung ding hi hang. Amen. Tua cianginah i nute hong teek semsem le cini a kum tam semsem ei zong i kum simai kum tam semsem hi ven mate happy birthday to me khawng cih latlat hanga taktak a kiteek semsem ahi ve. I lungdam mahmah hang. Tua mah banga ei teek semsem i khan semsem mah banga i nute zong pen amau a na teek semsem hi mawk ahi ve. Kei bang ka ngaihsut cianga ka nu ka pate uh pen tun Mali tun bek zong kum 10 kival ta ih cianga amau pen bangzah taka a na teek to ding cih ka ngaihsut ciang mate. Tua ih ciang i nute teek semsem ahi ciang amau pen a lungsim uh neu e maw. Thu khat va dong leng pen amau lungkim in aw hih ka tanu in ka tapa in kei hong thupi sim lai ahi ve maw. Kei hong it ahi ve maw. Kei hong phawk ahi ve maw ci amau lungkim mahmah lungdam mahmah hi mawk ahi ve. Ahi zongah amau va dot bawl limlim leng amau lungkim hi leng taktak amau nang hoihsak bangbang hi ei, nang geelna bangbang hi ei ka ta hong ci lalai ve. Aina le tua cianginah i nute pen thu dong tangtang ni cinah tuninah a kihanthawn hi hang. Topa in hong zui siamsak ta hen. Tua cianginah i nute khasiasak kei ni. I lungdamsak zo pakpak kei zongin khasiasak kei ni. I nute khasiasak nai maw? A nungah gu om thei hi. In ka theih gen ding ci leng zong pawlkhat om. Nute khasiasak in a nu dam lai sungah amah pen bangmah ci lo a senpi tawh kibang mah ta se le a nu i dam loh khit hong nusiat khit ciang maw a nu i khasiatsakna gu pen a nu i it mahmah ahih maninah bangmah samsia lo mate bangmah a ta tungah a mawhna maisak zong heh ngam lo in thu zong ngetngetsak a ta a dinga maw a tanu a tapa ding thu ngetngetsak ahi zonginah a tapa in a nu itna pen na sang thei lo inah mate bangcia khasiasak cini thu tuamtuam tawh hi ve. Khasiasak ahih maninah khasiasak khitui luangsak ahih maninah a nu i dam nop loh zawh cianginah tua a nu i khasiatna pen a tua a khasiasak tanu tapa tungah a gu om veve mawk hi. Tua cianginah nute khasiasak kei ni. A minin gen leng i theihte gen leng zong i kim i pamah i ngaihsut mate om pah diamdiam lel ding ve theih veve. Tua cianga nute pen cikmah hunin i lungdamsak zo kei zongin khasiasak lo ding hi hang cinah tuninah hong gen nuam ing. Tua ciang i theih loh kalin zong i nute kikhasiasak thei ei ve maw? En bangmah thei se loin en i nute a lungdamdamsa a hiang en kam khat i pau ciauna aih kei le en i nute i hong hopihna aih kei le i nute i hong hopihna khat en dawng lo aih kei le en deihtaka dawng lak cih khawng aih kei le en i nute na kilamen mahmah in en thu va dong kha loin ei thu ana khat peuh khentat ziau sem ziau a kei zong nupi papi khin hi lel ing ei, kei zong zi le ta om ta hi lel hi veng, kei zong nu dinmun pa dinmun hi ta hi veng. Cinah en i nute pen bangcia mihai banga koih bangmah thei lo banga koih thusim lo a i koih khak ciang pen i nute in bangmah hong paupih het lo hek i nute pen a lungtang sungah na mahmah khasia mahmah hi cih pen maw? Ka muhsa mi tampi tak om ei. Tuate pen hoih het lo ahih maninah tuninah i nute khasiasak kei ni cinah hong gen ngaungau ngiat ing. Tua hinah nupi papi deuh ciang zi le pasal i neih khit deuh ciang zong nute nah pen nute pen tate tungah zong khasia baih nuam se ci ei ve maw. Tua ciangah tuate zong mate pilvang taka i nute i itna pen sum le pai, nute lungkimna cih pen sum le pai hi masa kei, sum le pai bek hi kei. Nikten puansilh zong hi khin kei. Itna lakkhia ding, itna genkhia ding. Mate itna i hih theihna peuh pana i genkhiatna, i lahkhiat ziauna, i thudonna, i thupi simbawlna inah i nute bangzah takin lungkim hiam? I nute lungkimna hih maninah i nute khasiat loh nading, a lungdam nadinginah ei hanciam theih zahin hanciam ding hanga, tua in Pasian deih nasep zong hi a, tua cianginah ei a dingin i thupha pha ding zong hi a, tua cianginah i tate khangah zong en khaici tuhtuh i hih maninah tua zong tuninah a thakin a kiphawksak hi hang. Topa nong telsiam kimsak ta hen. Tua cianginah hiah khangnote a ding ci leuleu ni maw? Hih takah nungak tangval khangnote a dinah a tamzaw pen inn lamah nu le pate om ahih maninah hih takah nu le pa zong tampi tak ong tung ta. Nidanga pen hileh pen nu le pate a ding khawng bangci a kigen thei khol lo, bang hang hiam cihleh naupang mo a kiteng cilcil vive khawng hi pian. Tua ciang naupang om le zong deu kiukiau vive. Tun tua teng pen hong khangto mang mate, ulianpi, nungakpi, tangvalpi hong pha, mo kha kiteng cih khawng om mang ta. Tua ciang i gam hoih loh manin zong nu le pate tampi tak hong tung ziahziah ahih cianga in tun ahih leh pen nu le pate tawh omkhawm zong tampi tak kiom ta, hampha mahmah hi hang. I hamphatna telsiam ni maw, nu le pa tawh om khate hampha kong sak dan. I nu le pa tawh i omkhop lai-a maw a nop dan. Tua hi ciah kilak kik thei nawn lo nu le pa tawh omkhopna pen mate. Tua hi cianga tuninah i hamphatnate zangsiam ding hanga, i nu le pate lungdamsak ding, khasiasak lo ding hanga, sum le pai mahmah zong tawh mate. In amau zong a zang zuahzuah lo ding ahih teh a zat khop ding mate, ahih kei leh banga le mohphu ding cihte a kipan mate, a tu a tate khat hong pai cianga mohphu ding cihte a kipan sum pen kemsa khamtang ding hi hang. Amen. Kei zong mo khawng, tu khawng, ta khawng ka deih ciang tua cih sawm ka cia tua hang hi. Tua hinah, tua cianga ka gen nop pen hong banga le hong kal hel man ngei ka sawm lohpi teng inah inn lamah i nu le pate pen sum khak tangtang ni ci maw, hong theisak nuam hi ngei. Tua cianga a dam lai man sum khak ding hanga, en i sum khak pen i nu le pa in a dena ka cih dana amau ei sum le pai a deih kei mate, tate tungah ka ngah lai cia cih lungsim nei ngiat lo, a kisappipi nangawn hong khak pon hong ci tantan i nute ahih maninah tuninah en a dam lai inah mate lungkimsak ding, lungnuamsak ding, bang hang tua ci tantan ka hiam cileh amau ka tanu ka tapa khat gamdangah om, a veng a pam kim le pam tungah zong amau pen na kipah ak kei ding en, na kimuang kei ding, a veng a pam kim ten zong amah pen a tanu tapa US ah, Malaysia, Aussie ah om hi ven ci ding, na muang kei ding, kisapna khat om le zong sum na leitawi kei ding. In tua dinmunah en i nu le pa sum nei lo mate, maizumpi khawnga nek ding dawn ding nei lo, lumui khat peuhpeuh om le sum le pai nei lo khaw va koih kha leng bangzah taka i nu le pa maizum ding. A tate la hong daisak nuam lo ding, mi tung tengah va tokai huhna va ngen, va leitawi kei lel amau tate hong daisak hong bang kei ta ding ahih ciang, a tate la tua pipi mah hong gum nuam tantan ding ahih cianga, tua ciang amaute kisapna pen i hih theih zah a mate, sum le pai tawh huh ding, panpih ding, sum le pai khak ngiat ding hi hang. Amen. Tua ciang, tua zawh ciangin ah tua sum le pai tungah zong thu nei tuan lo ding hi hang. Amen. Sum le pai pawlkhat khak in ah tua tak ah tua tak, tua teng na pian, tua tak, tua teng na sem un, ahih kei leh na sum zatna koi teng hiam khawng ci a thei nuam kik taltal om. Nu le pa tung peuhmah sum sayan sit ngei lo ding. Amen. Khangnote, nu le pa tungah sum sayan sit ngei lo ding. Sum i khak khit leh zong nu le pa i sepna bawlna mate a zatna pen sit kik ngei lo ding. Tua pen nu le pa lungdamna hi. Bang hang en tua dana sitsit leng, ken tua dana a sitsit sayan khawng mate a kipuakpuaksak nu le pa takpi khawng a om thei ka hih cianga maw. Tua dan mite pen a nu le pan pen a lungsim lungtawngah pen nasa kisuanna lungsim tawh om den. Ka tanu ka tapa in mate ka mo in hi lai ve. Ong khak hangin ah sayan ong sitsit. Ken koici gen ding. He. Tua ciangin ah ong khak ding hang zong i piak hang zong amau a lungdamna zah dia kisuanna tawh kidim ahih cianga lungdam zah dia lungdam zo lo. Tua hileh ei a diang zong i thupha pen tampi om tua lo khak banga le Pasian deihna zong tawh kituak lo hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah i nute sum khak ding hanga tua i khaksa tungah i nu le pa tungah banga le thu nei nawn lo ding hi hang. Nu le pa lungnuam tak, lungkim tak, lungdam takin ah i khak sunsun sum le paite a zek theih nadingin ah suaktasak ding hi hang ci-in ah tuni in zong tua zong kigen nuam hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah hih tate tavuan tawh kisai in ah a tawpna penpen ding hi. Ka thangah mahmah khat hi zong a thupi mahmah. Ei khangnote a ding, i hi taka khangno a omte a ding hi kei, nu le pa tawh omkhawm ta ding hi kei in ah, nu le pate tawh omkhawm lo ta ding hi. Lockdown sung hi, ken zatlan khat ka muh ngei maw. In a mukha zong na om uh tam. In gamdanga omte le inn lama omte zatlan a kibawl khat ahi ve. Ka muh ciang ka khitui luang e, tha ngah lua, ka lungsim tampi tak hong lawng ahi ve tua in maw. Tua pen inn lama a nute na, inn lama a nu le pate in phone set, hih takah a om pen a tanu ahi ve. Amah pen na sem kawm, a phone pai thei. A et cianga a inn lama a nu le pate hi ta ciang aman, che, hih zong sum kisam zel hi inteh, nawngkai cinah dawng nuam lo hi ci koih lel. A na sepsan in la bang sa au au kei. Tua cianga hong paipai, hong khawlkhawl, tua dan mah om in nawngkai cinah dawng nuam lo, a tawpna ah gingsak lo e, a nawngkai ci lel inah a zak loh dinga a ringtone pen gingsak lo. Tua zawh cianga a nu le pate in zong sam nawn lo phamawh kei cih phot lel ni, hih khawl phot ni, nitak ciang sam kik ni ci. Tua cianga amah nitak cia, nitak a lup cianga a ihmut ma a nu le pate in khawl leuleu. Khawl leuleu cia zong a lasa zel a, tu suna zong kikai lo a ci kei, amah a kia phun kei e. Kikai lo a, bang hang hi teh, khawlkhawl nu le pa zong bang sum kisam zel di, sum neih lo ka ci ve ci kei, amah kia khawngin pau kei, hang kei e. In a hiang a inn lamate pen in a khawlna bang hang hiam cih leh, a nu pen thakhat thu a accident maw, accident inah zato tung inah tua pen a si ding bek hi ta. Ka tanu aw za nuam ing, ka tate aw za nuam, a hopih nuam ahi ve. A hopih nuam. Tua khawlin tua tanu dawng vet lo. Tua pen na sa lua a tawpna, a tanu in dawng lo ahih cianga, aman zong nawngkai sa ahih cianga, a phone pen khak ek. Maw, a phone a khak ma, a lawm hi lo. Inn lamate na, a lawmte i phone ko la setset leu hong dawng kei na, cinah a lawmte i phone setin na gensakin na nu tua ci, tua ci hi ci kigen e. Kigen in na gensan cia vaikhak. Tua ciang a lawmte in zong phone set, a lawmte in phone a set cianga, aman a nute mah sa lel ahih cianga a phone pen awlmawh nawn lo e. A lupna gei-ah a kawm khat a koih ziau in zong gingsak nawn lo. A tawpna gingsak nawn lo, awlmawh se lo hi, a nute hi lel inteh ci. Kuama phone peuhmah kai nawn lo a kigengen hanga. Tua pana tua bangteng tawh hong ihmu. Tua zawh cianga zingsang cianga bangbang hi leh ka phone hong kik ning ei ci. A phone hong hong kik inah. Tua pana message khat hong mu, message khat hong mu inah. Na nu in zan nitakin hong nusia hi ci mawk hi. Hih dan thu ka gen ciang pen nehno thei pong lai zang dih ka hi ve. Na nu inah hong nusiat man, tua dan tua dante hong nusiat ma in ka tanu tawh kiho nuam ing ci tam veipi, lungkim thei lo, si zo lo mate. Ka tanu tawh kiho nuam ing ci a hong samsam, nang kai lo, ko hong samsak nang kai lo. Tua i ciang hong nusia khin ta hi ci a muh le pheksa a phone deih taka lawn, a phone bel zan lian. Amah kia lei a kibual, kikhuk kei, nu aw ci bangzah ta kiho ni ci, kisik lua, a kisik hang bangmah piang thei nawn lo. Bang ci le nu si khin ta hi ven. Kiho ni ci amah le amah tua a phone a setset a, a dawn nop lai, a dawn nop loh lai a, kei sum ka neih lohpi ci amah kia a han kei dana, a nu sih zawh cia nu aw kiho ni, bang hangin nong tua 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 tampi tak gen kei, tam lo kei. Tua in pen ama mawhna khialhna in a pit lungsim tampi tak tua in pen hong zo mawng theisak mawng. Tua i ciang khangnote mate, i nu le pa hopihnate pen thudon ni a ci nuam kai ve. Amen. Tua i ciangin ah i nu le pa in pen hong hopih ciangin ah khatvei nih pen hong hopih thei, hong khawl thei, ahi zong tam veipi hong khawl le pen hih pen sum zong nei zo, nei nai lo kai cia, kha zong cing nai lo, nung kha khak khin a, tu kha ken ka sum zong om nai lo, ka sum sang nai lo hi veng cih tawh sum a ngen ding bekbekin ngaihsun kei unla, i nute pen tua hi masa kei maw? I itna kammal ngiat, i aw ngiat a za nuam ahih manin ah tuni-in ah i nute hopihna, i kikhop laitak, i nasep laitak ahih leh zong, miss call om leh zong, hopih kik tangtang, call kik tangtang ni cih tuni-in ah khangnote sungah tha hong pia nuam ing. Hih tangthu in ah i nuntakna ei sungah zong a kituak thei dinmun ding thu ahih manin gamdang om mi khempeuh in maw, tua i ciangin ah i nute, i nu i pate hopihnate thudon in ah tua tawh nungta ngiat ni, tua hi leh i nuntakna sungah kisik ngei lo ding hi hang ci-in ah hong vaikhak nuam ing. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ciangin ah tuni-in ah tate nute bek ci kha ngei, innkuan sungah nute nopna dingin ah a tawpna penpen, ka khupna penpen ding ci lai ning ei. I pasalte zong kisam pian ve aw. Thu khat hong gen ning ei. Lockdown sung 2021 kum sung hi ei. Khangnote tungah ka gen ngei khat, khangnote hi a, Senboihte pawl amau khangno a khut laitak e. Tua lockdown sung hi-in ah hong pai-in ah siapa birthday maw, siapa birthday hong bawlsak in ah tua sungah ka gen khat, ka lungsim hong sukha ahih ciang ka gen khat hi ei. In tua siapa birthday pen, tua kha pen October kha khawng ahi ve, October maw, November kha maw, khat a kibawl. Tua, amah kilaih kawi ka pa birthday hau pian ahi ciang maw. Tua hi-in ah kei pen August kha den hi ni ahi ve ka birthday maw. Tua numei cih peuh pen, A tua August kha birthday ni a pen siapa pen lockdown sung ahih mah banga aman suna online pana thu genin tua thugente pen aman hoihtaka edit kikin tua pana khah kik buai thei zel e. Tua pen tua ni pen nipi ni tawh kituak ci ciat ai ve ka birthday ni khan maw. Tua hinah ken pen ka lungsim ka ngaihsutna ken nidanga zong siapa i a birthday ai kei le ama i pate ni cih khawng bang khawng ciangah ken pen bang lo khat peuhmah te ni khawm ni an sai a tuni cin a hiang sum a man ciangah sum a piau leh cih dana hi thei kai ciangah a tua pen ka lungsim a maih cia siapan zong tua dan khat ong ngaihsut le cin ka lungsim ah lah siapa kiangah kei tuni ka birthday hi cih ka thawh tungah kipan gen. Tua ciangah a nitak ciangah tun nitak ka nek hun pian ta ve aw cih thei. A siapan lah amah computer tawh buai kei. Nitak ka nek khawm ni na birthday ciang lang ci mahmah lo e. Ken lah ka birthday hi ve aw, a nek khawm ni lah ci ngam lo. Tua ciangah kei va pai nung pa kei tuni ka birthday. Aw hi maw ci pa. Tua ciangah tua le i meh ding om nawn ken Zion ah i meh ding va lei pak ning aw. Ken ci e. Amah la man lo hi tai cia maw tua ni pen buai lo kei cia ka ci le. Amah nong dawng lo in khem khat a lungsim a mih pian ai diam aw. Ong dawng lo tua ciangah ong dawng nai lo tua ciang i tun i meh ding pen va lei pak ning aw, i meh ding Zion ah va pai pak ning aw. Ci pha pha ka ci le siapan aw ai ve ong cin tua ciangah aman bel a pai a, a pua pai le ni ong ci thei tuan lo e. Tua ni bel ka laisai ka ngaihsutsut ciang a thei lo maw thei lo kineih maw tu dongin tel zo nai keng ei. Tua pen bang tawh ong dawng hiam cih leh aw va lei aw, ong ngai mahmah ka hi aw. Tua pen a dangdang an ne ni zong a cih loh tuang cih bek pen kei zong lungdam lua hi lian. Taipah seuseu in Zion ah kei kia va pai. Tua pana Zion ah ka deih teng va lei in tua ka lei kawmkawm sungah ka van lei teng ding nangawn zong thei kei veng aw. Ka lungtang sungah ong ngai mahmah ka hi aw cih bekbek suaksuak e. Lamdang takpi hi ei. Tua ciangah guai numeite pen maw pasal numeite pen pasalte khawng mate i it zia tua zah hi zen ahi ve. Tua pen khangno tenah siapa birthday bawlsak a tua pen ka gen a leh a tua ka man uh cianga lianpu inah tua leh siamah nang na zi paina Zion sungah na muh khempeuh tungah ong ngai mahmah ka hi aw cih lai ki-at maw ci. Tua dana a mu nei ve maw lai ki-at maw ci. Hi sa lo peuh bai tua dana ong ciam nei e maw. In ka gen nopna mate numeite zong mate nupite zong a tua dana kammal khat khawng tawh pen numeite pen lungkim ziau maw hi ung ei. Amen. La lungkim baih mahmah a nunnem mahmahte ka hi uh a ahi zong cihtak lo peuh a zong a heh thei ziaute hi zel kawikawi maw. Tua hinah mate pasalte zongin mate khat veivei cianginah tuninah hitakah pasal khempeuh in zong mate i zite tungah tua dan khawng itna khawng mate lak zel leu cin cih khat.